Quelques femmes, dans leurs prunelles sensitives, ont des ombres et des lueurs alternatives. Il y fait noir ou clair à leur guise. On dirait, derrière la cloison transparente des tempes, qu'on baisse tour à tour et qu'on monte des lampes. Au fil des yeux dormants, quelle est cette forêt dont les arbres, qu'on ne voit pas, mirent leurs palmes et leurs cimes une minute en frisson calme. Dentelle obscure dont ils sont passementés, frange, ombre qui vient de quelque rive adverse, au regard par cette ombre éphémère éventée. Une autre fois, quel ciel intime s'y renverse, dont les soucis que nul ne connaît font pourtant une tache de grands nuages pleins de pluie. Nuit et soleil, en un dosage intermittent, puis assombrissement total, lumière enfuie. Tout s'y brouille, rien ne survit à leur niveau, comme quand un grand vent a couru sur une eau.